Juju bebon lok hone henjan ago. Te tomattuno mo dokken gurinei odinne ohalomai boroi achar hebar poronne hoi nai. Te mui ei boroiun sugeyonge olode Biju akkene mane gelle bojor sugeyonge ai. Te ulobe ulobe huri belangoi, huri belangoi no hang. Te ecche te hotat guri monot ede boroi achar banebar. Te mui bego polin mui horiyebo jul didai tuli dong. Hakkon sijade sijade te mui nun olottani jeni jeni russel murichani mane acharot hi hi di lage. Boroiun prai siji etton ikkini, ei pada pada gada gada oye ikkini boroiun. Te mui ikkini nun aro olottani dim ai. Hone hedekke guri han hobor no pang, but mui edekke guri hange ai. Modoge mui banangotte ai. Te olottani mui ikkini dilung jabe, hakkon sije para gurinei. Olottani sije ette te lari dongor, lari gome jale jate boroiun ekkena dulle on para gurinei, gunye gunye ole ekkena dulle ole hel gravy gravy gurinei ole hade ekkena gom lagede ai. Te mui ibot sini annong udi doganottun 20 tengar, bojoman di dogano malikko sini 20 tengar. Te 20 tengar sini mui bekkan no dongor, hiju dongor, hintu tin bagor di bag dongor, ikkini dali dongor. Hone hingiri han hobor no pang, mide loyo hei pare, hintu mui mide no pangor, hinte doganot ba bajarot jebar alsi gocche, hinte mui sinigannoi banangotte ai. Te mui ikke degor tumi siniganno gome gudi dongor jate gome mix oi para gurinei. Te dagi dinei aro hakkon sijem, sijade sijade ei tumi degor gom sinigan dinedi udurar thik se gurinei. Dekko acharo coloran hedekke oye, sini dineyo je dol oye noi. Mane achar jedekken colour oi, sedekken colour oye sini dineyo. Ar mide ole do je aro ekka gom oi, hintu sinileyo je hei pare. Mui horiyebo lame toyong ikkini, igun Bangaluni bile honne muri. Ar mui do hi hon hobor no pang hitte, mui bej era majra anileyo mui mosola bebohar no gorong, no larong bej, iyo mije no dong. Te mui iben acharo mosolagan, acharot jehetu acharot mosola ekkena elo siyot do, siyen simple gurinei iben donge ai badi buda. Mui mix gorongor ikkini, mix gotte gotte te ei so tumi hedekken oye colour bo, hub dol oye, mane aro thum bajo nigiler. Te mui ikkini ibot mustard oil tel ekkena gorom gorongor tel dinedi. Te ibot ikkini telan dali dongor, ei se, mane thum baj nigilibatte aro sot obatte. Ei so colour bo hedekke. Mo loge loge tomattuno jane letto porer obelo denedi, pura sot oyede. Hoini ar balok din pore, mane balok din je topossagan gocchong, se topossagan ecche mane success olode ai. Gom te tomattun hedekke lagile video bo hamakkai comment guri gura janeyo. Te mui do bojoman sot peyong, tumi sot obo na no obo ekka comment guri.